headlines kan mga bareta, Police Brigadier General Junel Estomo niribaya na bilang PNP Regional Director kan Bicol. Comelec Camarines Sur, nakalatag na ang mga kinakaipuhan sa Pirilian. Mga nabakunahan sa mga kaakian na nag-eedad 5 hasta 11 anyos sa Naga, sobra na sa 10%. 24 anyos na solterong mayong trabaho na taga Barangay Peña Francia, arestado sa anti-drug bypass operation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Comelec Camarines Sur, andam na ang gabos na kinakaipuhanan para sa nagraraning pirilian sa bulan kan Mayo. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Of Science and Technology o DOST na mag-operar kan vote counting machine o VCM. Igwamanin pig training na 15 personahe kan PNP na ma-substitute in kasong magkaigwang remalaso sa mga electoral boards. Buot sabihon, preparado na ang manpower. Pag-abot sa VCM, nakatalaan ng darahon ini sa gabos na mga presinto dagos na ang final testing and sealing. Ang satuyang final testing and sealing dito sa probinsya, mangyayari po sa May 3 for the 1st, 2nd, and 3rd districts. Tapos sa May 4 para duman sa 4th and 5th district kang probinsya kang Kamsur. So, after kaan, ang mga VCM, ma-stay na duman sa mga voting centers ready for the election day. Huli tagabos, kabalay sa pigpreparar ang mga barangay na nasa kostal. Duman man sinda sa indang mga voting centers, duman sa indang mga barangays na coastal tsaka island barangays. Dadarahon duman ang VCM, of course, before the final testing and sealing. So, ang final testing and sealing, mangyayari duman na mismo sa indang mga voting centers, bako sa mainland. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Solamenteng ang banwaan ng Garche Torena, Camarines Sur ang yaon sa irarom kan election red category. Susog kay Atty. Neil Canicula, Provincial Election Supervisor, na ibugtak sa red category ang sarong banwaan kung igwaning presensya ng armadong grupo asin higot ang iriwal kan mga nagkakandidato sa lokal. Katuwang kan Comelec ang PMP asin Philippine Army. Medyo may special ang attention sa lugar dahil nga may concern sa pwedeng maka-apektar sa karampanyahan and sa election day. Pero bako man siya gusto sabihin na Comelec control na, so it's different. Kumbaga tinatawan lang kay special na attention, parang may concern na kaipuhan tugunan. 11% pasana kan 33,299 mga kaakian na nag-eedad 5 hasta 11 anyos ang nabakunahan sa syudad ning Naga. Susog kay Reynor Rodriguez, Vaccine Coordinator kang syudad, ini katampad kan 3,600 na mga kaakian sa syudad ning Naga. Ngunya na Lunes, nagpon ang 5 aldaw na pagbabakuna sa mga kaakian sa syudad. Naga City Police Office, inihahanda na ang seguridad para sa dakulang pagtitipon sa petsa 6 kan masunod na bulan. Aramo tang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Andam na ang Naga City Police Office para sa gigibuhon na Grand Rally ni Vice President Leni Robredo sa syudad ni Naga, ngunya na maabot na Mayo 6, 2022. Sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Errol Garche Torena and Deputy City Director for Administration, piglalauman ni daan pagruso kan dakol na tao sa syudad ni Naga, katakod ka ng sambit na aktibidad. Ang kalabaan kan Magsaysay Avenue, iyo ang paghihiling na magiging sentro kan aktibidad, kaya posibleng saraduhan ang ibang mga tinampo sa Naga. Ngunya, nagkaigwa naman in pag-urulay ang PNP sa magiging deployment kada mga personnel sa kada kanto kan lugar na agihan ka na sambit na aktibidad. Kasama yung sa usapan ng city na mag-handle. Road use road closure, definitely magkakaroon tayo niyan, pati na yung oras. Ang alam ko, this will be a 2-day closure ng kalsada for 2 day from 5 and 6 atayan, May 5 and 6. Kasi yung preparation, maglalagay sila ng stage, maglalagay ng mga banderitas, and maglalagay ng mga LEDs sa mga corner. Kung paano, kasi mas kung titingnan nyo, masyadong mahaba yung Magsaysay.
And kung abutin sila dito sa may Villa Caceres o dito pa nga lang sa may Macdo, hindi na makikita kung sino ang mga nasa stage. So yun ang plano, maglalagay ng mga LEDs and yung connections na maglalagay din ng mga generators sa mga kanto. Ay nasambitan ng Grand Rally kan Vice Presidente. Posibleng atindiran kan maabot sa 300,000 na individual o lagpas pa araw kan nangyari sa ibang lugar pag nagbibisita si Vice President Leni Robredo. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Nag-aandam na ang manihamiento kan Bicol Central Station sa pag-arabutan kan mga pasahero na maburutok ngunya na masunod na bulan. Susog ki Terminal Manager Nonoy Reforzado, nakaantabay na ang saindang mga personahe para sa seguridad kan mga pasahero. Pinaghihiling tapong yan na baka mas dakul as compared ka nakaaging Semana Santa. Ang sa tuyong siserbisyuhan, mga May 10, May 11, usually pig kakalkulamin na yan. Kumbaga, ang preparation mi na after election, mga 5 days after election, yun ang preparation mi sa dagsaan kang pasahero dahil aramta na ang Bicol Central Station ang may pinakadakol mo niya na biyahe. Sa iba pang bareta, nagkapirang miyembro kang Naga City Police Office pinagrekonusir huli kan akumplishmento sa kampanya kontra iligal na droga. Nagbubuelta si Jerome Brice. Pigtawan in komendasyon ang magkakaparang personahes kada mga police station sa Naga City Police Office manungod sa naging accomplishmento kan mga ini kontra illegal na droga kasabay kan naging flag raising ceremony kasubagong aga. Saro sa natawani na komendasyon ang Station Commander kan Police Station number 6 na si Police Major Ray Alvarez na dakula man ang pasasalamat sa mga naging katuwang tanganing mapadagos ang pagdakop sa mga taong embwelto sa illegal na droga, lalo na ang Barangay Anti-Drug Abuse Council sa iyang nasasakupan. Basta po sa pagtarabangan kang miyembro kang BADA, sa parabos po na magtao sa ilang informasyon, pagtao sa mga informasyon, dahil po nagpupundo ang natuyang mga operatiba para ipanagos ang pagdako para sa ilang. Promesa man kan opisyal na malapigot pa ang mga otoridad sa kampanya kontra illegal na droga, katabang ang barangay asin mga residente sa syudad ni Naga. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 24 anyos na solterong mayong trabaho na taga Syudad ng Naga, arestado sa drug buy-bust operation. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Magsama-sama tayong magbalitaan at kwentuhan dito sa GNN TV 48 Naga. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48.
maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Padagos pa sa mga bareta, early registration sa Camarines Sur National High School nagpuuna. Uyang sa kuyong report. Harani na naman ang pagtatapos kan klase ngunya na taon. Asing kadaklan nagmamaot na mga klase sa sarong pinakadakulang eskwelahan digdi sa Bicol Region. Nangapunan ang principal kan Camarines Sur National High School sa mga kamagurangan na pig-iin kaminar na ang saindang mga kaakian na mag-early registration na ngani na magkaigwapa ning slot digdi sa Camarines Sur National High School. Sigun pa sa principal na piglilinaw niya subuot ang gustong sabihon kang early registration huli takadakol pa da subuot digding dai nakakaaram asin kung ano da subuot ang ibig sabihon kaini. Pag sinabi ng early registration, gusto ko ining i-clarify kasi last year sabi kan si mga pag-iriba kong principal sa elementary, nag-early register ngayon pero dai na da ngayon nakalaog sa Indo. Ini ang gusto kong linawon kasi ang early registration, garo baga reservation. Okay. Ayo. Pero ang DepEd, igwa pag-iraraining enrollment. Gustong sabihin, mas nag-early register ka, pag schedule kang DepEd ning enrollment, dapat mag-enroll ka. Kasi the moment na maski naka-early register ka, pero dai ka nag-enroll during the enrollment period, mayo ka manggiraray sa listahan. Minsay pa man kang principal na pwede na mag-online register sa paagi kan page ninda. Padagos, kadakol actually nag-register because sa registration tangon yan ay online. Mas pig mauta na maging online siya so that accessible sa mga estudyante na gusto magpa-register. Asin an pag-iing kami narasubot ninda ay nagpupundo nin huli tangunyan na simana na sana an early registration. Padagos pa po ang samuyang pag-accept kan sa early registration online. Mag-login lang po kamo duman sa FB page kang Camarines Sur National High School. Ang FB page niya ay CSNHS 1902 Naga. Take this opportunity na kung gusto nung magklase digdi sa Camarines Sur National High School, mag-register po ngunyan. Hanggang ngunyan na lang po yan na simana, hanggang Biyernes, Pitsa 29, kaya take the opportunity po. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Watch party kasumpay kan kumplianyo ni Vice Presidente Leni Robredo pinaggibo kan Universidad de Santa Isabel. Aram ta bilog na detalye sa report kaini. Napanunin mga estudyante, supporters, alumni asin mga personahe kan Universidad de Santa Isabel an Paranimpos Ground kan eskwelahan bilang parte kan pagsuporta asin pagselebrar kan kumpleanyo ni Vice President Leni Robredo nangunya nagdadalagan sa pagkapresidente kan nasyon. Mahiling an nagkulor rosas sa ground. Asin man iba-iba ang pakulo kan mga nag-atender digdi. May mga nagbarayli, nagkanta asin may mga nagdarapan din mga poster ni Vice President Leni. Dakula man ang pasasalamat ni Dr. Virginia Reyes, iyo man ang overall chairman kan nasambitan ng aktibidad. Siyempre, masaya kami na USAI ang napili na mag-host nitong ganitong klaseng watch party para kay Leni. Unang-una, alumna kasi namin siya. So talagang kumbaga, pinagbubunyi na talagang siya ay aming, dito siya graduate sa Universidad de Santa Isabel. Maging si Natalie Ranin, iyo man ang Public Relation Officer kan eskwelahan. Nadawa da sa buot tulong aldaw lang ang preparasyon, naging magayon ang dalagan kan programa. Masaya kami kasi within the 3 days given to us for the preparation, we will be able to mobilize all the resources that we have, not only in USI but in our neighboring institutions also, like Ateneo and UNC. So we collaborated with each other, wherein we committed to support VP Leni in a
sense that we will extend our all resources. Maging ang alumni organizer na ugmaman siya ninhuli ta kadakol manda subuot nagpaabot ting tabang asin donasyon ngani na pagpakakan sa mga nag-atender sa nasambitan ng aktibidad. My gosh, ever since they've been doing the support, kahit kung ano pa, before na congresswoman pa lang si BP, ang support ever since ando na talaga. Pero now, grabe ang volunteerism. Para talaga sa akin, she is the one that would be the one to na makakatulong talaga sa amin dito sa country and sa Pilipinas. So I'm deeply rooting for her, and when I say I'm rooting for her, I am rooting for my country. This is for my countrymen and this is for us. Hindi lang para sa akin kundi sa generations to come na din. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga News Break. Nagtutubod ang nagkakandidato sa pagkakonsyal kan syudad ding Naga na si Nathan Serio. Nakaipuan maggibo nin mga alternatibong tinampo kan mga bihikulo ang lokal na gobyerno kang syudad ning Naga bilang solusyon sa problema sa trapiko. Kaipuan man da subuot ang kadagdagan na tinampo sa syudad. Kung mag-create ka dyan ng footbridge linking itong Peña-Francia Avenue, cross mo digdi sa Naga River, pasiring kang Dayangdang, magkakapira. Si mga taga Dayangdang, mapasiring sa Francia, pwedeng maglakaw-lakaw na lang, footbridge na lang. Dumang ka na, oh. Dahil ka na mag-trimobile, dahil ka na mag-auto, makakabawas ka sa trapiko. Okay. Oh. Base sa mga arog kaya ng mga gigibuhon, kaisipan, gusto kong magian ang padalagan kang gobyerno in relasyon sa pagserbis tao. Dahil idulag ang serbisyo. O kaya dahil pagpadipisilan ang tao sa pagdulok, paghagad ng assistant niya sa gobyerno. Sa satuyang police report, arestado sa ginibong anti-drug bypass operation kan suudma sa Zone 7 Sagrada Familia, Barangay Peña-Francia, Syudad ning Naga, ang 24 anyos na suspek na si Benedict San Diego. Sarong plastic sachet ang nabakal kan mga operatiba sa kantidad na 500 pesos. Asin suway na tulong plastic sachet pa ang na-recover sa ginibong pagrikisa sa suspek. Ang apat na sachet na na-recover ang nagtitimbang ning 0.9 grams asin nagkakantidad ning 6,120 pesos. Nasa kustodiya ng unyan kan Police Station No. 3 na pangman sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165. Sa iba pang police report, sa maabot na Miyerkules, nakatalaan gibuhon ang turnover ceremony sa Kampo General Simeon Ola sa syudad kan Legazpi. Matapos na mailipat ning destino si Police Brigadier General Junel Estomo na matukaw bilang Deputy Director for Logistics. Riribayan man siya ni Police Brigadier General Mario Albitos Reyes bilang bagong Regional Director kan PNP Bicol. Si Police Brigadier General Reyes ang dati man pamayo kan Logistics Support Service kan PNP sa Camp Crame. Alas 8:45 kan subagong aga kan mabanggaan kan sarong bihikulo ang nakahilerang tricycle sa banwaaning San Fernando, Camarines Sur. Sa post sa social media account kan alkalde kan San Fernando, Camarines Sur, nangapodan ini sa mga driver na kung yaon sa impluensya nin arak o tinutungka dahil nasubot magmaneho. Sa nasabing aksidente, mayo man subot seryosong nalugadan. Sa iba pang bareta, tulong miyembro kang Naga College Foundation Tiger Sipak Takraw Varsity ang pinagrekonusir kan lokal na gobyerno kang Naga sa ginibong flag raising ceremony kan subagong aga. Makalis na manggana sa national competition. Iniiyosin da Errol Dolor Jr., Arnold Clidoro Jr. asin Kurt Razel Vergara. Sinda magiging parte kan Philippine official delegate sa gigibuhon na ASEAN School Games 2022. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang
Bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kang Transfer It, Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Benny Manoy, 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster, ang kape ng mga Oragon.